Welsh Lesson 24A, Beginner-1 Sylfaenol, Grammatic Notes, Gender of Nouns. Sut I benderfynu y gender o nouns? 1. Y mae y nouns either yn masculine neu yn feminine. 2. Y mae y gender o'r object yn penderfynu y gender o'r noun. Enghraifft, y mae dyn yn masculine, fenyw yn feminine, brawd yn masculine, a housewife, chwaer a gweneddes yn feminine ac ati. 3. Y mae y type o object sydd hefyd yn penderfynu os ydy'r noun yn feminine, object sydd yn long ac yn thin fel ffordd neu taith, neu yn include space neu amser fel ystafell neu wythnos, neu yn small a pretty fel tafell neu desin, neu social a political fel people, neu nouns olwedydd fel Ffrainc, yr Almaen ac yr Eidal, neu part o series fel chapter, y mae nhw I gyd yn tend I fod yn feminine. 4. Y mae'r ending o'r noun yn arwyddocae os ydy'r noun yn feminine, y mae'r nouns sydd gyda nhw yr ending fa neu fan fel swyddfa, llwyfan ac ati yn wastad yn feminine. Os ydy y syllaf last yn include y mae'r hyn yn usual yn feminine fel acen, hysbyseb, tesen ac ati. 5. Nouns sydd usually yn cael eu defnyddio fel verbs, y mae nhw yn masculine yn wastad fel ateb, nedio, gofyn, response ac ati. 6. Os angen, y mae y nouns yn tend I fod yn masculine.